Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík, 6 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. BBC r hóborot Mendil Dengor mazé beci kounsai kounsi olar loiyóre, PDF loi, P2A hoódde ibáre, ibár loiyóre beci maramari óiye en hoóra. Ene pablik ancto zon moijjé en hoór. PDF or manúic ancto zon moijjé en hoór. Tóile decóitta ókkole hoitó saádde ki sorkari yó, militeri sai kounsi yó kissú moijjé. PDF e hoitó saádde ki PDF moijjé de yián militerir torfóttu hóbor neille de, ancto zon. PDF e hoódde añára só zon dóri loi aiccí ziyata. Bonduke tonduke. Dui zon maijjé yó só zon dóri loi aiccí en hoór. Decóitta pablike hoódde ki, hoódde sai kounsi yó beci moijjé. Híbar mazé añára sugé deikkí. Dukó beci faiyé. Korib ítara fañssúa goltit mazé. Ken? Fañssúa goltit mazé tara, mane, aldar mazé eriya, rekua hoóde eri Bormar mazé. Fañssúa cárar mazé bolok goijjé, fañs cárar bolok goijjé de héndilla. Fañssúar mazé sorkari fulic fiyada ókkol aiyóre, fait wagaira ókkol, maramari ókkol, ítara íte mare, ítara íte mare, ítara góror bútore, ítara rastat, kissú gór báñgiyóre, doroza báñgiyóre bútore goler. Sorkarottú de bol beci, kissú doroza báñgiyóre bútore goler, ar kissú de asé no goler. Duróttu marer, taga magazin, ainar guza asor giyati asé, ín bekkín báñgi curi guri gari guri félaiye, dhoóñr dhoóñr mothar mari gór duaró bout luksan guri félaiye de héndilla yó asé. Tóile tara zin hodún maramari ór aldar bútore, góror bútore, farar bútore. Hoçé? Farar bútore. Aró kissú maincé hoitó saádde, buddí ola ókkole hoitó saádde ki, cárar bútore, góror bútore no, tuáñra toleng goríba de faárot mazé na, tuáñra faárot táiba, ítara cókot táibo, maramari éçe ene óibo de. Ín óilde añárar siyasot ola, buddí ola, demak ola ókkolor hotá. Tuáñra farat ki? En hoiyóre Rohingyar thaimot zin asé, Bocomugri Ataullah sáfor fathor manúic zin asé, ínore beci dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé de asé. Toi hé sular mazé oinno honó fath no accíl hísafe, zibá accíl, híbar uore maincé hotá diyé diri. Ehón te macállah aró duwá uggúa fath asé buli hoór. Kissú hotábattára uçí aiyér, zeddúr óiye eddúr bála, aró beci gori ódde óile aró beci bála. Toi Bocó Ataullah sáfor manúic zin asé, iín hoóde fara bútore kiya. Étalla Bormar sorkare aiyóre fara bañdí diyé de. Kende? Bormar sorkar ókkole, militeri ókkole aiyóre ki goijjé de, fara zali diyé de, fara bañdí diyé de, tuáñra fara bútore de étalla. En hoiyóre tarar uore ekkán tuhumot dil. Añí hoitó no saidde ki, uitar uzu thanók, itar uzu zukók, hotá héndilla no. Tóile en ói dóile, yar furan ottót mazé yó diyan tinnan mesalor bútore 2012-ot, 88-t, 78-ot, zeéñtte rifuzi óil, héeñtte yó manúic de honó yá góror bútor góli maramari no goré. Yó kiyá gór bari fura diyé, militeri manúic maijjé. 2012-r mazé kessú no gorí baade ekká baró 1 lak, 2 lak, 3 lak rifuzi goijjé decór bútore aró. Yiáno báfibar hotá. Toi wokto hodún aiyé maincóttu tuhumot lagaibar, híin laga duwa. Hodún manúic héndilla asé. 10-15 din ezzonor fóti solibó, 1 mac 2 mac solibó, 6 mac solibó. Tóile ítarar fóti manúic 100-200 asé, híntu 20-50 zon banaiyóre uggúa edikká gorí felaibó. Yián óilde boro ekkán hótara rul hodúnor manúic hodún asé. 20-50 zon, masalan, uggúa gurúfor mazé 200 manúic asé, híntu 20-50 zon anik manúic edikká ói zaibói, neta uggúa loiyóre. Ari no faile fítina góli bái. Ari faille eddikká ói zaibói goi. Añára en, tañára en, ham tam goríbo, hoddin baade ite ezzon intu goríbo, ite ezzon intu goríbo, kiyá? Tula ucíte dóro dówa táite. Tóile hé kissú maincé tuhumot iín bicí dille asé, iín aam maincór nozoriyotot foriyóre maincé ódode ítararé hóraf hoil. Aijja só, Bormár mazé zedúne tholeng gorédde asé, bekkín fara bútore. Bormát zedún tholeng gorédde asé, zar farar mazé ze fara bútore bicí issá. Añárar uggúa netaye añáre mesal di buzáilo. Hóde añárar manúic ziín asé, iín bekkún hóde golot goijjé ítara. Ki goijjé? Hóde fara bútore kiyá tará kemp bani baáre no táibo, ítara rosmi óiye né? No de no ni. Bangal azad goijjé. Bangale azad goijjé de hítara góror bútotti tái táiyore. Zattú ze ziyán asé, "আমি একটি ফুলকে বাঁচাবো" buli juddó gorí buli hoiyore, ekkú nara lagat mazé 8-10 macor mazé azad ói giyé. Zattú ziyán asé yían loi toiyar ó, ebaror songram, Cek Mujib sábe hoitó, ebaror songram, ebaror maramari, azadir maramari, en hoitó. Ibar speech or mazé asé. Tóile añárar gíne ki hoór? Fara bútore kiyá tuñí ita hoçé murat táibe, itar hána hone dibo, itarttu gáñthi asé né, itarttu background asé né, kessú nái. Hín hodún sóoc. Tóile añárar neta hínor hotá hín prozar héçe decóttar héçe foronor zoriya híbar uikká kessú manúic asé de hín utal tal ói giyé. Hín ar hodúnor goijjé, hín ar hodúnor goijjé, asté asté yíantu homer, asté asté, asté asté homi homi. Bec maincór héçe fóliyore abbar mozi aiyér, kissú manúic bigeçer. Ettefákottí manúic dui tefákot zargói de. Ettefákottí manúic dui tefákot zargói de. Bála, zedún tholeng gorer razi asó. Añárar neta báiye añáre aró hoiló de, hamidami neta, nami neta. Hóde, cénke céng ókkole, kempini, kempini mazé golot goijjé ítara hóde, faárot táke, górot táke. Toi ítarar éçe hóde fulic fiyada gilé, militari wagaira gilé, tará ki goré? Gór óite, faár óite beggín zola diyóre aizagói. Étala hóde yían taráttu golot óiye, taráttu faárot tákon accíl, górot no tákon accíl. Héndilla golot hóde Arkanor mazé hóde, Bocóu Ataulla sáfor maincé goijjé. Eén hoór. Hóde ítara faárot no tákiyóre górot táikke eén hoór. Hále ke beggín nizor fuain sáin. Íba eggúa baáttu giyé de manúic. Nizor fuain sáin. Hínor uore uddá tuhumot dedde. Toi hóde íba ítara zodi murat táito, hóde añárar aga, añárar giya no báñito. Añárar dec hóde no báñito, fura no dito militari. Ín óilde añárar netawar hotá. Aijja só Bormaye tholeng gorédde, Mendel Dengor mazé agagurar mazé fañssán rekkúa, fañssá cára de asé bon goríyore, bon gorí raikké, héçe manúic asé de híinoré ki gorér? Ítara ítararé marer, uitara ítararé marer, uitarattú hána faní bon gorí félaiye, bonduk fúrai giyé, hána faní fúrai giyé, fúrai félar, mozaiyóre mari féler. Pablik ókkolóre dóri dóri nuksan gorér decóitta ókkole. Hítara yó murat tái no faitto né, hítarattú hé górot táa foijjé. Hítara no zaner néki tarár gór duar, añára kintu aró añárálla dami óile oinno koumolla dami no, sóno sanin añárar búnda. Toi añárálla dami. Oinno koumolla ki dami né? Oinno koumor ekkán gór besíle, Rengun razdánor ekkán gór besíle ek farar gór faibó. Añárar gín. Toi endilla kimoti gór ókkol goçór goçór mari mari báñgi dedde, tará ki buzí no faredde né? Tuáñra fara bútore no goijjó, tuáñra fara baáre zogói, en no hoitó né, gorédde no né? Maincór hodún bettefakir nozoriyot. Iínor zoriya guñça koumoré oinno koume ki gorí faredde? Hálakor foñtot loi zaigói faredde, nuksanor foñtot loi zaigói faredde. Iín ódode añárar neta ókkole, kissú netaye, neta kúalaibálla bóliyoré, híbar dilottí kissú point nelai dedde. Híbar dilottí kissú point nelai dedde. Híbar ikká kissú manúic óbella. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.